Ырӑ сӑмах таса тивлет, вӑл тарӑн сурана сиплет. Сӑмах ҫеҫ мар-тӑр сыватма, ун хатӗр яланах эмел. Вӑхӑт килсессӗн йӑпатма вӑл тупатех чи тӗрӗс мел. Аван-и хисеплӗ ентешсемпе йӑхташсем, ырӑ кӑмӑлпа самсен кӑларӑмӗ сирӗн чунра ӑшӑтма, кӑмӑла ҫӗклеме ҫитрӗ. Апла ку эрнере тӳпере ҫитнӗ саламсем патне куҫар. Эпир хамӑрӑн чи ҫывӑх ҫыннӑмӑра, аннене, асаннене, кукамая, Комсомольски салинче пурӑнакан Антонина Илларионовна Козловӑна 70 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Вӑл 1952 ҫулхи авӑн уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче Комсомольски районӗнчи Хирти Шӑхасан ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ачаран колхозра ӗҫлеме пуҫланӑ. Шкул хыҫҫӑн бухгалтера вӗренсе тухнӑ та чылай ҫул склад заведующийӗнче тӑрӑшнӑ. 1972 ҫулта Николай Николаевич Козловпа мӑшӑрланса ывӑлпа хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Шел пулин те, мӑшӑрӗ пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Паянхи савӑнӑҫлӑ уява кӗтсе илеймерӗ. Пирӗн анне питӗ ырӑ кӑмӑл та тарават ҫын. Пурне те хапӑл туса кӗтсе илет, тутлӑ кукӑль пӗҫерет, пахчара ӗҫлеме кӑмӑллать. Вӑл туса илекен тухӑҫ яланах ӑнӑҫлӑ. Хаклӑ аннеҫӗм, тавах сана пуриншӗн те. Юратнӑшӑн, ӑшӑтнӑшӑн, вӑхӑтра кирлӗ сӗнӳ-канаш панӑшӑн. Эпир сана ҫирӗп сывлӑхпа вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Эсӗ пире питӗ кирлӗ. Эпир сана юрататпӑр. Санӑн пурнӑҫунта хӗвеллӗ кунсем ҫеҫ пулччӑр. Ҫӗре ҫити пуҫӑма таятпӑр. Салампа ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, тӑватӑ мӑнукӗ, пӗр кӗҫӗн мӑнукӗ. Аннесем сире юратса, сире савса. Эп калатӑп аннене, ан кулян, анне. Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе. Сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа. Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, йӑл кӑна кулса. Юратса телей сунатӑн, эс пире ялан. Ывӑнми эс пил паратӑн, мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса Алина хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, мар анне ҫурма. Асилер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине. Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян, анне. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ, Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, ан кулян. Валерий Алексеевич Петров – выдающийся человек, который внес огромный вклад в Шемуршу, помогая жителям Шемурши и активно участвуя в жизни села. Образцовый семьянин, как называют его многие, а также прекрасный муж, отец, дедушка, товарищ и коллега. Титулов и званий не счесть, и все они, безусловно, заслуженные. Не каждый мужчина может стать ему равным. Валерий воспитал троих замечательных детей, что стали ему опорой и поддержкой. Каждый из них любит и ценит отца, что много лет вкладывался в них. Жена его восхитительная женщина, прекрасным умом наделенная. Живут с Валерием душа в душу. А если случаются разногласия, то, как говорится, милые бронятся, только тешатся. Года для него не помеха, бодрость его в крови. Но на теплые чувства к любимой жене, с которой они вместе уже 41 год, он, безусловно, способен, а потому и приласкать, и утешить может. Мы рады, что нам предоставилась возможность поздравить этого замечательного и всеми любимого человека. Валерий Алексеевич, с юбилеем вас! Папа, милый, дорогой, ты у нас один такой. От души мы поздравляем, ведь сегодня праздник твой. Чтобы сердечко не болело, давление не лезло вверх, чтобы в форме было тело, поднимаем свой фужер. Тебе желаем здоровья, ведь без него совсем нельзя. Здоровье будет, будет счастье и долгих лет, но как всегда. Чӑн-чӑн арҫын ҫемье тӗрекӗ, тӑван ҫӗре хӳтӗлекен. Чӑн-чӑн арҫын ҫемье илемӗ, ӑнланакан хисеплекен. Чӑн-чӑн арҫын ҫемье илемӗ, ӑнланакан хисеплекен. Чӑн-чӑн арҫынсем пур чухне тытӑнса тӑрӗ-ха тӗнче. Чӑн-чӑн арҫын пур чух ҫумра, чыс та мухтав хӗрарӑма. Чӑн-чӑн арҫынсем пур чухне тытӑнса тӑрӗ-ха тӗнче. Чӑн-чӑн арҫын пур чух ҫумра, чыс та мухтав хӗрарӑма. Чӑн-чӑн арҫын ялан хӑюллӑ, вута кӗрет, шывра путмасть. Чӑн-чӑн арҫын хастар та ырӑ, тӗрӗс ҫултан вӑл пӑрӑнмасть. Чӑн-чӑн арҫын хастар та ырӑ, тӗрӗс ҫултан вӑл пӑрӑнмасть. Чӑн-чӑн арҫынсем пур чухне тытӑнса тӑрӗ-ха тӗнче. Чӑн-чӑн арҫын пур чух ҫумра, чыс та мухтав хӗрарӑма. А эсир Чӑн-чӑн арҫын ӗҫчен те вӑйлӑ, ик аллинче те ӗҫ вӗрет. Ӑна чӑнах чуп тунӑ Турӑ, сахал вӑл пурнӑҫра йӗрет. Ӑна чӑнах чуп тунӑ Турӑ, сахал вӑл пурнӑҫра йӗрет. Чӑн-чӑн арҫынсем пур чухне тытӑнса тӑрӗ-ха тӗнче. Чӑн-чӑн арҫын пур чух ҫумра, чыс та мухтав хӗрарӑма. Кӗркуннехи илемлӗ кун авӑн уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче 55 ҫул каялла пирӗн чи юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑр ҫуралнӑ. Вӑл пирӗн анне, асанне, ытарайми ырӑ ҫыннӑмӑр. Муркаш районӗнчи Муркаш ялӗнче пурӑнакан Алиса Николаевна Иванова. Пирӗн анне Атапа ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Шкул хыҫҫӑн Шупашкарти Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетне вӗренме кайнӑ. Унта вӑл филологи факультетӗнче вӗреннӗ. Диплом илсен вырӑс чӗлхипе литературин вӗрентекенӗ пулса шкулта 25 ҫулта тӑрӑшса ӗҫленӗ. 2006 ҫулта нине Чӑваш Республикин Вӗренӳ тата ҫамрӑксен политикин министерствин хисеплӗ грамотипе чысланӑ. Халӗ вара анне Муркаш районӗнчи Арин ял тӑрӑхӗн администрацийӗнче специалист пулса ӗҫлет. Пушӑ вӑхӑчӗ сахал пулсан та Сурпан ушкӑнпа пӗрле сцена ҫине юрлама тухать. Аннеҫӗм, сана юбилейпа саламласа уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей, тус-тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Хастарлӑху нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Ӗмӗр сукмакӗ такӑр та вӑрӑм пултӑр. Ӗҫре тата та ытларах ҫитӗнӳ тума вӑй-халу хушӑнсах пытӑр. Пурнӑҫри кашни утӑму ырлӑхпа, юратупа, ҫут ӗмӗтсемпе тултӑр. Анне, мӗн тери хаклӑ ҫын эсӗ. Чечексенчен те эсӗ чи хитри. Эсӗ пире пурнӑҫ парнеленӗ, пире ура ҫине тӑратса аслӑ ҫул ҫине кӑларнӑ. Тавах сана, анне, эсӗ пурришӗн, ҫемҫе те ырӑ кӑмӑллӑ пулнишӗн. Эпир сана питӗ юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Саламлаканӗсем Владимир мӑшӑрӗ, Вероника хӗрӗпе Евгений кӗрӳшӗ, Сергей ывӑлӗпе Ирина кинӗ тата Елисей мӑнукӗ. Ир те каҫ, ир те каҫ, ман ҫине вӗсем пӑхаҫ. Куҫусем Куҫусем чи ырри, чи ӑшшисем. Вӗсенче хурлӑх ҫук, вӗсенче ман тунсӑх ҫук. Пӗр санапа ҫеҫ пула эп телейлӗ пурӑнӑҫра. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти. Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Пӗр тура, пӗр ӑна саншӑн тавман тумалла. Йывӑра, ҫӑмӑла эс ялан пайлан манпа. Юрату ман чунра, савнӑ ҫын ялан ҫумра. Пӗр санапа, пӗр санапа, ӗмӗр вӗҫӗччен санапа. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти. Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти. Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Хисеплӗ редакци, паянхи кун эпир ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ мӑшӑрӑма, аттене, асаттене, хӑтана, тӑванӑмӑра, Вӑрнар районӗнчи Кӳлхӗре ялӗнче пурӑнакан Анатолий Геннадьевич Романова сумлӑ юбилейпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Пирӗн атте 1962 ҫулхи авӑн уйӑхӗн 11-мӗшӗнче Вӑрнар районӗнчи Кӳлхӗре ялӗнче кун ҫути курнӑ. 1980 ҫулта Калининӑри шкултан вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн Мала училищӑра пӗлӳ илнӗ. 1981 1985 ҫулсенче ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ. Ҫартан таврӑнсан 1987 ҫулта ял хӗрӗпе Маргарита Егоровнӑпа ҫемье чӑмӑртанӑ. Пӗр-пӗрне хисеплесе 34 ҫул пурӑнаҫҫӗ. Юратнӑ мӑшӑрӗпе пӗр ывӑлпа икӗ хӗре ҫутӑ кун илемне кӑтартнӑ. Тивӗҫлӗ воспитани парса тӗрӗс-тӗкел ура ҫине тӑма пулӑшнӑ. Виҫӗ ачи те аслӑ пӗлӳ илнӗ. Атте ял-йышра та, тус-тӑван хушшинче те яланах хисепре. Нумай ҫул ялта колхозра комбайнер пулса ӗҫленӗ. Колхоз пӗтсен Вӑрнарти ҫул-йӗр юсакан организацинче машинист автогрейдер пулса тӑрӑшнӑ. Паянхи кун та ҫулсем иртнине пӑхмасӑр аттепе анне картиш тулли чӑх-чӗп, выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ. Пире яланах ырӑ кӑмӑлпа, ӑшӑ йӑл-кулӑпа кӗтсе илеҫҫӗ. Юратнӑ аттеҫӗм, яланах юман пек ҫирӗп сывлӑхлӑ пул. Эпир сана чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм ӗмӗрлӗ пулма иксӗлми телей, тулӑх пурнӑҫ, ӑнӑҫу сунатпӑр. Эсӗ пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Эпир санпа мухтанатпӑр. Ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Мӑнукусем куҫ тулли телей парнелеччӗр. Сӑн-питӳ яланах савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Ҫӗр ҫинче мӗн пур таси, ырри, телей кӳрекенни яланах санпа юнашар пултӑр. Хурлантарнӑшӑн, пӑшӑрхантарнӑшӑн каҫарсам пире атте. Саламлаканӗсем савнӑ мӑшӑрӗ, Евгений ывӑлӗ, Оксанӑпа Ирина хӗрӗсем, Александрпа Константин кӗрӗвӗсем, Дарина, Дима, Тимур, Арина, Матвей, хытӑ тӑхлачи, мӗнпур тӑванӗ, тус-юлташӗ. Атте, ларсан эс юнашар, чуна уҫса сӑмах хушар. Санпа чухне епле аван, эпир телейлӗ эс пурӑнан. Эс ҫӳ. Эпир паянхи кун чунтан юратакан, чӗререн хисеплекен мӑшӑра, аннене, аппана, кукамая, асаннене, Вӑрнар районӗнчи Ярмушка ялӗнче пурӑнакан Светлана Ивановна Васильевӑна 60 ҫулхи сумлӑ юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Светлана Ивановна Пуканкас ялӗнче нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Мӗн пӗчӗкрен ӗҫпе туслӑ пулнӑ. Халӗ те ӗҫсӗр ларма пултараймасть. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх, пахча тулли улма-ҫырла, килӗм тулли тӗрлӗ хитре чечек ӳстерет. Пире тӑван килте яланах вӗри кукӑльпе кӗтсе илет. Ӗмӗр ӗмӗрлекен мӑшӑрӗпе Юрий Георгиевичпа шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем виҫ ача ҫуратса ӳстернӗ. Пире тӗпренчӗкӗсене тӗрӗс ҫул ҫине тӑратас тесе вӑй-халне те, вӑхӑтне те шеллемесӗр ӗҫленӗ. Ӗҫре ҫивӗч пӑрчӑкан пек, ырми-канми чӗкеҫ пек, сӑпай чӗрӳ сарчӗ пек, пуян чуну тӗнче пек. Ку сӑмахсем пирӗн анне пирки. Аннеҫӗм, шанчӑклӑ ҫыннӑмӑр. Кирек хӑш вӑхӑтра та пулӑшма хатӗр эсӗ. Эпир санпа мухтанатпӑр. Пуҫӑмӑра тайса Турра тав тӑватпӑр. Санӑн ӑшӑ кӑмӑлу нихӑҫан та ан сӳнтӗр. Ачусемпе мӑнукусемпе ырӑ курса пурӑнмалла пултӑр. Вӑй-халу чакман пӗлтӗр, хӗвел те кунсерен саншӑн савӑнса пӑхтӑр. Кулянмалли самантсем сахалрах пулччӑр, пире савӑнӑҫ кӳртсе пурӑн. Тӗнчере мӗнпур ырри йӑлтах сан валли пултӑр. Тулӑх пурнӑҫ, тулли телей те ӑнӑҫу. Яланах хаваслӑ та ырӑ чунупа ҫамрӑк пул, чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр тӑван килӗшне упраса нумай ҫупӑрӑн. Телейлӗ пул эс ӗмӗрех, хаваслӑ кулӑ ҫиҫтерех. Шав чӗнтӗр пурнӑҫ малла, ҫитме сунатпӑр 100 ҫула. Салампа мӑшӑрӗ, шӑллӗпе йӑмӑкӗ ҫемйисемпе, ачисем, мӑнукӗсем, кинӗ, икӗ кӗрӳшӗ, хӑти тӑхлачисем, мӗнпур ҫывӑх тӑванӗ. Салам пултӑр пурне те! Телей кайӑкӗ паян ларчӗ чӳрече умне. Тӗнчене илем кӳме килнӗ эсӗ ҫӗр ҫине. Сан валли паян йӑлтах чечексем, уш сӑмахсем. Пухӑннӑ кунта пӗрле сана савакан ҫынсем. О-о-о. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Улӑхри сар чечексем тухрӗҫ вӑйӑ картине. Пултӑр пурнӑҫу тулли, ҫеҫке пек ялан хитре. Ӑнӑҫу мӗн пур ӗҫре, кӗттӗр яланах сана. Кашни кун ыйтмасӑрах телей килтӗр хӑнана. О-о-о. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑкла юрлатӑр чун. Йӑл ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Йӑл ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Йӑл ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Эпир хамӑрӑн хаклӑ ҫыннӑмӑра Юрий Николаевич Михеева 50 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Вӑл 1972 ҫулхи авӑн уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче Вӑрмар поселокӗнче Николай Александровичпа Елена Васильевна Михеевсен ҫемйинче ҫут тӗнчене килнӗ. 1991 ҫулта Шупашкарти педагогика училищине пӗтерсен направленипе Ҫӗрпӳ районӗнчи Йӗкӗрвар шкулне ҫитнӗ. Ҫав ҫулах ӑна салтака илсе кайнӑ. Киле вӑл старшина званипе таврӑннӑ. 1993 ҫулта Вӑрмар районӗнчи шалти ӗҫсен пайӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. 1997 ҫулта Юрий Николаевич ҫул ҫитмен ачасемпе ӗҫлекен инспекторсенчен чи лайӑххи ята тивӗҫнӗ. 1994 ҫулта Маринӑпа мӑшӑрланса Юлия хӗрне кун ҫути парнеленӗ. 2016 ҫулта Ҫурҫӗр Кавказра командировкӑра пулнӑ. Чӑваш Республикин пӗрлештернӗ полици пайӗн ертӳҫи пулнӑ. 2018 ҫулта мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Юрий Николаевич Вӑрмар тата Тӑвай районӗсен полици уйрӑмӗсене ертсе пынӑ. Кӑтартуллӑ ӗҫшӗн пӗрре мар хисеп хучӗсене тивӗҫнӗ. 2021 ҫулхи ака уйӑхӗнчен вӑл Вӑрмар районӗн администрацийӗнче тӑрӑшать. Хаклӑ мӑшӑрӑм, аттеҫӗм, тӑванӑм, эпир сана 50 ҫулхи юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Кашни кунпа киленсе кӑмӑлу ырӑ, сывлӑху ҫирӗп пултӑр. Чун илемӗ ан иксӗлтӗр, пурнӑҫу ырӑ самантсемпе савӑнтартӑр. Санӑн мухтанмалӑх темӗн те пур. Эсӗ хӑвӑн тӑрӑшулӑхупа сахал мар ҫӗнтерӳ тума пултартӑн. Малашне те тӗллевсем патне ҫитме ӑнтӑлу, ӑнӑҫу сунатпӑр. Ҫемйӳ юратнӑ ӗҫӳ валли яланах вӑхӑт ҫитсе пытӑр. Хӑвна упрасам, кашни кунпа туллин савӑн, телейлӗ пул. Ӑшшӑн саламлаканӗсем Марина мӑшӑрӗ, Юлия хӗрӗ, Кирилл кӗрӳшӗ, Наташа йӑмӑкӗ ҫемйипе. Ах, савӑни, савӑни, тунсӑхлатӑн-и, санпа ман ҫинчен ас илетӗн-и? Иртрӗҫ пулсан та ӗнтӗ ҫулӗсем, анчах ас илсен шывланаҫ куҫсем. Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен ман пата килен асилӳсенчен иксӗмӗр каллех ним пулман пекех юрату пирӗн пурӑнать пекех. Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен ман пата килен асилӳсенчен иксӗмӗр каллех ним пулман пекех юрату пирӗн пурӑнать пекех. Пӗрле пулас ҫук, каялла ҫул ҫук, анчах чун ҫакна ӗненмест шел ҫук. Лӑпкӑн пурӑнма пар чунӑм мана, ҫитӗ ыратса, ҫитӗ юратса. Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен ман пата килен асилӳсенчен иксӗмӗр каллех ним пулман пекех юрату пирӗн пурӑнать пекех. Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен ман пата килен асилӳсенчен иксӗмӗр каллех ним пулман пекех юрату пирӗн пурӑнать пекех. Эп те халӗ пӗччен. Эп те пӗр пӗччен, куҫсенче салху, чунра ырату. Тен ытла сана эп юратрӑм-ши? Мӗн-ши, мӗн туса кӳрентертӗм-ши? Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен ман пата килен асилӳсенчен иксӗмӗр каллех ним пулман пекех юрату пирӗн пурӑнать пекех. Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен ман пата килен асилӳсенчен. каллех ним пулман пекех. Юрату пирӗн пурӑнать пекех. Иксӗмӗр каллех ним пулман пекех. Юрату пирӗн пурӑнать пекех. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма пӑхма юратакансене кӗрхи салам. Эпир хамӑрӑн юратнӑран та юратнӑ аннене, кукамая, мӑн кукамая, асаннене, Раиса Ивановна Филимоновӑна сумлӑ юбилей, 85 ҫултарнӑ ятпа саламлатпӑр. Пирӗн анне Вӑрмар районӗнчи Кӗтеснер ялӗнче 1937 ҫулхи авӑн уйӑхӗн 11-мӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Ҫитӗнсе ҫитсен 1958 ҫулта ялти яш каччӑпа Василий Никандрович Филимоновпа ҫемье ҫавӑрса пилӗк ачана пурнӑҫ парнеленӗ. Пурнӑҫ ҫулӗ тикӗс мар. Пирӗн аннен те пурнӑҫ йывӑрлӑхне чылай тӳсме тивнӗ. 2003 ҫулта атте пирӗнтен вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Ҫапах та анне пуҫне усмарӗ. Ӗмӗр тӑршшӗпе Мичурин ячӗллӗ колхозра ырми-канми тӑрӑшрӗ. Ӗҫ ветеранӗ медале ача амӑшӗ героини ята тивӗҫрӗ. Анне, эпир санӑн умӑнта пуҫӑма таятпӑр. Пире чун парса тӗрӗс-тӗкел пӑхса ӳстернӗшӗн тав тӑватпӑр. Тен, ӑнсӑртран кӳрентеретпӗр те пулӗ, каҫару ыйтатпӑр. Юратнӑ ҫыннӑмӑра, аннене, сумлӑ юбилейпа саламлатпӑр, ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Саламлаканӗсем ывӑлӗсем, хӗрӗсем, кинӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем. Ах, аннеҫӗм, анне, килсе лар куҫ умне, ҫунтаратан эс ман чӗрине. Эс мана ҫуратна, эс мана юратнӑ, панӑ ӑсна мана хӑвӑнне. Эс мана ҫуратнӑ, эс мана юратнӑ, панӑ ӑсна мана хӑвӑнне. Ҫуллахи кунсенче, хӗллехи каҫсенче ҫывӑрмасан тӑрашнӑ манша. Тайма пуҫам сана, каҫарсам эс мана, чуна пама хатӗр эп сана. Халь вара сирилетпӗр. Чуна пама хатӗр эп сана, эп сана. Тӑватӑ ҫуратса ӳстерсе вӗрентсе тӑрса юлтар килте атипе. Эс ялан тунӑ сӑхлан, шампӑхан кантӑкран ачасем килмеҫҫӗ ши тесе. Эс ялан тунсӑхлан, шалпӑхан кантӑкран ачасем килмеҫҫӗ ши тесе, тесе. Ах, аннеҫӗм, анне, килсе тӑр куҫ умне, юрататӑп сана, санӑнне. Ҫак юрра юрласа парнелес теп сана, кӑмӑлна тупас теп. Санӑн Ҫак юрра юрласа парнелес теп сана, кӑмӑлна тупас теп санӑн Уяв ячӗпе. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр пурне те. Эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ асаннене кукамая, Чантӑр ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан Валентина Ивановна Николаевана 80 ҫул тултарнӑ ятпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Валентина Ивановна ҫамрӑклах ялти колхозра пӑрусем пӑхнӑ ҫӗрте ӗҫленӗ. Ҫӑмӑл пулман ҫамрӑка. Кайран алла паспорт илсен Чапаев поселокӗнче вӑй хунӑ. Каярахпа мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Шупашкар хулинчи больницӑра тӑрӑшнӑ. Хисеплӗ канӑва тухсан тепӗр сакӑр ҫул ӗҫленӗ. Эпир Валентина Ивановнӑна 80 ҫулпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Канлӗ ватлӑх, ырлӑх-сывлӑх телей сунатпӑр. Пире савӑнтарса тата нумай ҫул пурӑн. Санӑн вучаху нихӑҫантан сӳнтер. Пурӑнас ҫулу вӑрӑм пултӑр. Эсӗ пулсан пурнӑҫ тулӑх та илемлӗ. Пирӗнтен юрӑ салам йышӑнса илсем. Саламлаканӗсем тӑватӑ мӑнукӗ, кинӗсем, тӑванӗсем, кӳршисем, тусӗсем. Кашни кун пурнӑҫра килчӗкмест этеме, мӗн пирки чылай чух кулянать. Ӗмӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫӗ мар, ҫавна пурте туссем ӑнланар. Ҫӳлтӳпе пӗрре, сӑрхипе те пӗрре, ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. Мӗн пирки пӑтранать ҫакӑ ҫутӑ тӗнче, шутламастпӑр хӑҫан мӗн пулать. Ӗмӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫӗ мар, ҫавна пурте туссем ӑнланар. Ҫӳлтипе пӗрре, сархӗве те пӗрре, ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. Ваша. Чи хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑра, аннене, кукамая, аппана, инкене 71 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Лидия Николаевна Краснова Патӑрьел районӗнчи Тӑрӑн ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. 19 ҫула ҫитсен ҫав ялтах пурӑнакан яштак та илемлӗ йӗкӗтпе Иван Васильевич Красновпа мӑшӑрланнӑ, ҫирӗп ҫемье ҫавӑрнӑ. Шел пулин те, атте пиртен вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Эпир ҫакӑншӑн паянхи кун та хурланатпӑр. Аннене ырӑ сӑмахпа йӑпатма, ӗҫпе пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Аттепе анне иккӗшӗ пӗрле тӑватӑ хӗр ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ. Халӗ ачисем пурте ҫемьеллӗ, амӑшне мӑнуксемпе кӗҫӗн мӑнуксемпе савӑнтараҫҫӗ. Анне Альбина хӗрӗпе пӗр килте пурӑнать, савӑнӑҫне те, хурлӑхне те унпа пӗрле пайлать. Эпир, ытти хӗрӗсем, Альбинӑна кашни ҫӗнӗ куна аннепе пӗрле кӗтсе илнӗшӗн, ӑна тимлӗх уйӑрнӑшӑн уйрӑм тав тӑватпӑр. Юратнӑ аннемӗр, ҫул хыҫҫӑн ҫул иртет тесе пӗрре те ан пӑшӑрхан. Сан ҫумра чи ҫывӑх ҫынсем. Пурнӑҫ илемӗпе савӑнса пурӑнма Турӑ сывлӑх патӑр сана, тӑванӑм. Пирӗн аннемӗр тӑршшӗпех пӗр вырӑнти Патӑрьелӗнчи ЛТЦ, ЭТУС уйрӑмӗнче малтанласа почтальонра, кайра бухгалтер пулса 36 ҫул ӗҫленӗ. Пӗрле ӗҫлекенсем ӑна яланах ырӑпа сӑнаҫҫӗ, килсе те ҫӳреҫҫӗ. Ялта та пирӗн анне питӗ сумлӑ, хисеплӗ ҫын. Мӗнпур тӑванӗпе, кӳршӗ-аршисемпе килӗштерсе пурӑнать. Ун ҫинчен япӑх сӑмах илтсе те курман. Хаклӑ аннеҫӗм, сана ҫуралнӑ кунупа саламлатпӑр. Ӗмӗрӳ вӑрӑм пултӑр. Нумай-нумай ҫул пире пурне те савӑнтарса пурӑнма Турӑ сывлӑх, вӑй-хӑват, иксӗлми телей патӑр. Эпир сана мӗнпур кӑмӑлтан юрататпӑр. Кӳрентернӗ самантсемшӗн каҫару ыйтатпӑр. Ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Саламлаканӗсем хӗрӗсем, мӑнукӗсем, вӗсен ҫемйисем. Ҫӗр чӑмӑрне киличченех Йывӑрлӑхран хӳтӗлесе кӗтсе илмешкӗн пепкене Анатеҫ пирӗшти вӗҫсе. Унта-кунта ҫак самантра Шӑплӑх тӑрать хумхантарса. Пӗр пӗчӗк ҫеҫ пепке сасси Сирет ҫак вӑрттӑн шӑплӑха. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Пехил парса, пуҫран шӑлса, Ҫӳлти Турра тавлӑх сунса, Тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачине Амӑш тытать кӑкӑр ҫумне. Тӗрлӗ саспа тӗнче юрлать, Юратупа кил-йыш тулать. Ӑна ҫавах вӑл ҫывӑрать, Ӳссе чупма вӑй-хал пухать. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран. Ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар. Ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма пӑхма юратакансене кӗрхи салам. Канаш районӗнчи Шӑхаль ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Николай Валерьевич Васильевӑн паян 60 ҫулхи юбилейӗ. Эпир ҫывӑх тус-юлташӗсем ҫак ятпа ӑна чунтан саламлатпӑр. Николай пек ҫынсем пирӗн хушӑра сайра. Мӗнпе уйрӑлса тӑрать-ха вӑл ыттисенчен? Ырӑ кӑмӑлӗпе, каялла чакманнипе, пуҫарнӑ ӗҫе вӗҫне ҫитерме пултарнипе. Ӗҫченлӗхӗпе, тӑрӑшулӑхӗпе пурнӑҫра тем тӗрлӗ пӑтӑрмах тӳсме тиврӗ пулин те чунӗ хытмарӗ унӑн. Канашри медицина училищинчен вӗренсе тухсанах ҫамрӑк каччӑ Афган вӑрҫине лекнӗ. Унта иртнӗ синкерлӗ те хӑрушӑ тапхӑра куҫҫульсӗр аса илеймест вӑл. Миҫе хут вилӗмпе куҫа-куҫӑн тӗл пулман-ши? Мӗн чухлӗ салтака пулӑшу парса вилӗмрен ҫӑлса хӑварман-ши? Мухтав Турра, ҫуралнӑ кӗтесе тӗрӗс-тӗкел таврӑннӑ Николай Валерьевич. Медицина енӗпе малла вӗреннӗ, аслӑ пӗлӳ илнӗ. Ҫемье ҫавӑрнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче тымар янӑ, тӗрлӗ вырӑнсенче ӗҫленӗ. Икӗ чипер хӗр ҫитӗнтерсе аслӑ пӗлӳ илме пулӑшрӗҫ Васильевсем. Халӗ ачисем хӑйсем те ҫемьеллӗ ӗнтӗ. Чӑн-чӑн арҫын ӗмрипе ҫемьешӗн, мӑшӑрӗшӗн, ачисемшӗн, мӑнукӗсемшӗн, вӗсен тӑнӑҫлӑхӗшӗн, пурнӑҫ шайӗшӗн яваплӑх туять. Николай Васильев шӑпах ҫакӑн пек ҫынсенчен пӗри. Чылай ҫул ӗнтӗ вӑл Мускав облаҫӗнчи Мытищи хулинчи больницӑра вӑй хурать. Май пулсанах поездпа ҫемье патне вӗҫтерсе килет, юратнӑ мӑнукӗсене парнесемпе савӑнтарать. Паллах, сывлӑх хуралӗнче ӗҫлеме ҫӑмӑл мар. Уйрӑмах юлашки вӑхӑтра лару-тӑру йывӑрланчӗ, тет Николай Валерьевич. Эпир юбиляра мӗнпур кӑмӑлтан ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, ҫемьере тату та килӗшӳ, тулӑх пурнӑҫ, телейлӗ те вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Ун ячӗпе эфира Фарида репертуарӗнчи юрра кӑларма ыйтатпӑр. Ҫыран-ҫке юхан шыва, Каҫа ҫук ҫура, Леш енӗнче ман савӑна вырӑн, Эс унта пурна. Ик ҫыран-ҫке юхан шыва, Каҫа ҫук ҫура, Леш енӗнче ман савӑна вырӑн, Эс унта пурна. Чӗмпӗрле кӗпер хывасчӗ сана патна каҫма, Юнашар пырса ларасчӗ чунӑма уҫма. Чӗмпӗрле кӗпер хывасчӗ сана патна каҫма, Юнашар пырса ларасчӗ чунӑма уҫма. Тунсӑхпа тулать ман чуна, Тен, хӑвах туян, чӗремре савна ҫыннам, ытарми тӑван. Чӗнтӗрле кӗпер хывам-и сан патна пыма, Юнашар пырса ларам-и чунӑма уҫма. Чӗнтӗрле кӗпер хывам-и сан патна пыма, Юнашар пырса ларам-и чунӑма уҫма. Юхан шыван ҫыранӗ чара ҫук пире, Тӑвана савсан тӑванӗ хӗпӗртет чӗре. Чӗнтӗрле кӗпер хывар килте каҫ-ҫӗрле, Пӗр-пӗрне савса пурӑнар яланах пӗрле. Чӗнтӗрле кӗпер хывар килте каҫ-ҫӗрле, Пӗр-пӗрне савса пурӑнар яланах пӗрле. Чӗнтӗрле кӗпер хывар килте каҫ-ҫӗрле, Пӗр-пӗрне савса пурӑнар яланах. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр пурне те. Эпир паянхи илемлӗ кун Ҫӗмӗрле районӗнчи Анат Кӑмаша ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Вӑрнар районӗнчи Пуканкас ялӗнче пурӑнакан Валентина Ивановна Герасимовна ҫуралнӑ кунӗпе саламлатпӑр. Вӗсем мӑшӑрӗпе виҫӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Халӗ икӗ мӑнукпа киленсе пурӑнаҫҫӗ. Хисеплӗ те хаклӑ ҫыннӑмӑр ӗмӗр тӑршшӗпе Гвардеец хуҫалӑхра тӗрлӗ ҫӗрте тӑрӑшнӑ. Халӗ вӑл тивӗҫлӗ канура. Эпир Валентина Ивановна ҫӗр ҫинчи пур ырлӑха сунатпӑр. Санӑн кун-ҫулу тапса тӑракан ҫӑлкуҫ евӗр тӑрӑ та ҫутӑ пултӑр. Шӑнкӑртатса пӗр тикӗссӗн юхтӑр. Мӗн ӗмӗтлени пурнӑҫланса пытӑр. Тараватлӑхупа, чун илемӗпе кӑмӑл пуянлӑхӗ, пархатарлӑ ӗҫӳпе тивӗҫнӗ хисеп нихӑҫан та ан чакчӑр. Кашни ҫӗнӗ куну савӑнӑҫлӑн пуҫлантӑр, ырӑпа вӗҫлентӗр. Ҫывӑх ҫынсен тимлӗхӗ телейпе хавхалану кӳрсе пытӑр. Нумай ҫул ҫывӑх ҫыннусем тата тӑванусем ӑшшине, Хисепне туйса пурӑнсам. Пин-пин ҫӑлтӑрлӑ тӳпере санӑн телей ҫӑлтӑрӗ нихӑҫан та ан сӳнтер. Ҫуралнӑ кашни ӗмӗтӳ парка тымар ятӑр. Пурнӑҫ ҫулӗ вара яланах тулли пучахлӑ тырӑ пуссипе алтӑр ҫӑлтӑр витӗр вырттӑр. Эпир сана пит юрататпӑр, хисеплетпӗр, ҫуралнӑ кунпа саламласа илемлӗ юрӑ парнелеме васкатпӑр теҫҫӗ мӑшӑрӗ, виҫӗ ывӑлӗ, кинӗ, икӗ мӑнукӗ, тӑванӗсем. Чӗнет хуркайӑк ҫулӗ. Ачалӑхран тухма пире Чӗнет хуркайӑк ҫулӗ. Хӗрӳ-ҫке чун вӗри чӗре, Ҫулакамах-ши пӳле? Чӗнет хуркайӑк ҫулӗ, Вӑл пит асамлӑ пулӗ. Чӗнет пуль ҫав, чӗнет пуль ҫав, Ачалӑхран тухма пуль ҫав. Чӗнет пуль ҫав, чӗнет пуль ҫав, Ачалӑхран тухма пуль ҫав. Ун хыҫҫӑн кун-ҫул хыҫҫӑн ҫул Иртет-ҫке ҫамрӑк ӗмӗр. Хӑш чух шерпет, хӑш чух куҫҫуль Парать пире вӑл пӗлӗр. Иртет-ҫке ҫамрӑк ӗмӗр, Час иртме хан тейӗр. Иртет пуль ҫав, иртет пуль ҫав, Кӑштах тама пӗлмест пуль ҫав. Иртет пуль ҫав, Иртет пуль ҫав, Кӑштах тама пӗлмест пуль ҫав. Чӗнет пуль ҫав, чӗнет пуль ҫав, ачалӑхран тухма пуль ҫав. Кӑштах тама пӗлмест пуль ҫав. Ҫут шанӑҫпа тапсан чӗре Телей тени-ҫке пулӗ. Чӗнетӗре. Ялан пире ҫула хуркайӑк ҫулӗ. Витӗмлӗ сӑмах виҫемӗр пурӑнать. Ырӑ сӑмах ылтӑнран хаклӑ. Хаклӑ туссем, эсир те ҫывӑх ҫыннӑрсене уявпа саламлас пулсан, икӗ эрне маларах Чӑваш Ен наци радиокомпанине ҫитер. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ 15-мӗш ҫурт. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ сакӑр сакӑр ҫӗр, икҫӗр пӗрре, 10 70. Тепӗр кӑларӑмччен сывпуллашса ырӑ-сывӑ пурӑнма сунатпӑр.